Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog sawv daws. Zoo lub siab ntau thiab uas hnub no kuv Tuam Thawj Tub Nyiaj rov qab muaj sij hawm caij nyoog los mus ntsib sawv daws dua, thiab kuj ua tsaug ntau uas nej tsoom mloog rov lauj sia lub sij hawm tig los mus koom kuv thiab. Hnub no kuv yuav los muab ib txoj me dab neeg txawv txawv txaus txaus ntshai tham tau los lom zem thiab tu tu lub siab los los lub kua muag heev li, los ntawm ib tug tub ntsoj tub ntsuag uas thaum lub sij hawm tsis muaj ib leej txiv ntawd lawm, es ho mus nrog leej niam thiab leej txiv tshiab nyob xwb, es raug luag ntxub luag ntaus luag tsim txom no na. Nyob rau txoj no mas kuj muaj ntau lub ntsiab lus txawv thiab txaus tu siab, tham txog ces los los lub kua muag heev li. Yog li no kuv Tuam Thawj Tub Nyiaj thiaj li vam thiab cia siab hais tias tej zaum nej tsoom mloog yuav qee ntsia lub sij hawm los mus koom kuv thiab. Es yog li no lub sij hawm tom ntej no thov coj caw thiab yaum tag nrho tsoom mloog cia nej lub siab ntuj ntev mloog kuv pib nram paus tuaj kom mus txog ntua pem ntsis, nej thiaj yuav nkag siab no na. Yog li no cia kuv muab pib raws li tom ntej no. Nyob rau hauv ib lub zos ces txawm muaj ob kwv tij kwv npawg, tus hlob zog ntawd hu li Txos, tus yau zog hu li Xeeb no xwb. Mas Xeeb thiab Txos nkawd yeej ib txwm yog ob kwv tij kwv npawg tiag tiag li no na. Yog muam thiab dab laug yug, nkawd kuj yog ib phaum me nyuam thiab, tab sis mas Txos ho xub yug xwb. Ces nkawd twb ua ke puag thaum nkawd yau yau kov kov av los mus loj hlob tiav hluas li ntawd lawm. Ib lub xyoo ntawd tom qab tias noj peb caug tas, ncaj nkaus lub caij uas tej niam tej txiv tseem nyob zom zaws tsis tau npaj mus ua teb. Ces thaum no nkawd ob kwv tij kwv npawg no txawm sib yaum ntawd es yuav tuaj mus tham hluas nkauj rau puag tom ib lub zos nyob rau sab roob tom no lawm. Kuj tsis deb npaum li cas thiab, yuav yog li mus ko taw kev li 2 xuab moos xwb. Ces ua cas lub sij hawm thaum tias ob kwv tij kwv npawg no tuaj mus txog rau puag tod, ces nkawd ua ke nraim xwb, nkawd txawm tuaj mus ntsib tuaj mus pom ib tug ntxhais lub npe hu li Iab no, tab tom loj hlob tiav nkauj xyoo ntawd xwb. Yog ib tug ntxhais ntxim ntxim hlub thiab coj zoo zoo, zoo zoo ua nyab tag kev nyob rau hauv lub zos hauv thiab. Ces thaum no nkawd kuj txawm nrog tus ntxhais ntawd ua ke. Thaum xub thawj no ces kuj xav hais tias sib tso dag xwb es ob leeg nrog ua ke xwb no na. Ces nrog nrog ib niag chim ntawd ces ub, koj los tsis xav mus tham lwm tus lawm, ho kuv los cia li ib yam thiab, leej twg los xav nyob. Ces koj los pheej ua txuj lam tham, kuv los pheej ua txuj lam tham xwb, zoo li tsis muaj siab. Ces nrog nrog li ntawd ces zoo li koj los nyiam kuv los nyiam lawm lauj. Ces tom qab hais tias nkawd los mus tham li ntawd es tsis sib haum lawm, ces nkawd kuj rov qab tau los mus tsev thiab. Thaum rov qab los mus txog rau puag tom tsev no, tuaj nyob ua ke mam sib tham. Ces Txos txawm los mus hais ib niag lo rau Xeeb hais tias, Ub Xeeb, tus hluas nkauj Iab hnub wb pom tod no cas txawv ua luaj li, koj puas pom li kuv thiab? Ces Xeeb thiaj hais tias, Es koj pom li cas no? Txos thiaj li hais tias, Cia koj hais seb zoo li cas mas puas thooj li kuv qhov. Ces Xeeb txawm hais kiag tias, Kuv tsis paub tias xyov puas thooj thiab, tab sis Iab no mas thaum xub thawj ntawd yus pom mas kuj tsis zoo npaum li cas, tab sis mus nrog nyob mus nrog tham mas zoo li nws qhov zoo nkauj ntawd cia li pheej ntau zuj zus thiab, yus ntsia nws txawm cia li zoo nkauj lawm zuj zus lawm. Ces thaum no Txos txawm hais kiag tias, Kuv los hais tsis hais ib yam li ko thiab tiag. Ces nkawd txawm sib tham sib tham hais tias, Ub, Iab mas kuj yog ib tug uas zoo ua poj niam heev li. Thaum lub sij hawm no ces ob niag kuj lam los mus sib tso dag li no thiab xwb no na. Ces ob peb hnub tom qab no ces tsis hais koj hais kuv los xav xav mus lawm thiab. Ces nkawd kuj txawm sib yaum tuaj. Nkawd rov qab tuaj mus txog tom no no mas, xav hais tias ntshe tej zaum mus txog tom no tej zaum ib tug yuav paub nws txawj mus tham lwm tus lawm. Tab sis tuaj txog tom no ces tseem rov qab ua ke nraim tuaj mus nrog Iab nyob thiab. Thaum mus nrog Iab nyob ces ub, tsis xav mus tham lwm tus li lawm lauj. Ces pheej ua txuj hais tias lam tham ua si xwb, koj los tsis xav hais tias yog koj hluas nkauj, ho kuv los ib yam. Ces koj hais ob peb los, kuv hais ob peb los, sawv daws luag ua ke ntawd xwb no na. Tab sis mas tiag tiag lawm, leej twg los yeej nyiam ib yam nkaus li thiab. Ces nkawd tham tham li no zoo li tsis muaj laij thiab rov qab muaj tsis thooj li zaum tas los xwb, ib tug los tsis xav mus tham lwm tus li lawm. Ces ob niag kuj rov qab los, thaum rov qab los los kuj tsis yog tias yuav coj los sib qhia hais tias, thiab los sib faib hais tias cia kuv tham es koj mus tham lwm tus. Leej twg los ua twj ywm xwb, es pheej ntsia pheej tos seb puas muaj ib tug ho mus tham lwm tus no na. Ces ib lub niag caij ntawd ho ncaj nkaus lub sij hawm thaum tab tom mus luaj teb lawm thiab. Ces nyob rau hauv uas Txos lawv tsev neeg no mas ho yog tsev neeg ib niag khwv zog thiab me nyuam ho tsawg zog ntawd. Ces Txos txawm cia li tuaj mus pw luaj teb lawm. Ces thaum lub sij hawm hais tias Txos tuaj mus pw luaj teb li no lawm, tshuav Xeeb ib leeg lawm xwb. Ces Xeeb txawm cia li ho hais ib tug phooj ywg hauv, ob niag tuaj mus tham hluas nkauj rau puag tod thiab. Thaum tuaj mus li ntawd los Xeeb kuj txhob txwm ntawd tuaj mus nrog tus hluas nkauj hu li Iab nyob. Ces nkawd nyob nyob li ib ob hmos ntawd xwb, Xeeb txawm cia li taij thiab hais rau Iab hais tias, Ab Iab, txawm li cas los wb twb sib paub tau ib niag ntus no lawm. Kuv twb tuaj saib koj lwm peb rau lwm no lawm. Yog li no thiab kuv thov noog koj es koj ho puas tau maj thiab npaj mus yuav txiv. Thaum lub sij hawm no los Iab kuj txawm dag dag thiab hais rau Xeeb hais tias, Ab Xeeb, ib tug hluas nkauj zoo li kuv no xwb es xyov puas muaj tus kam yuav. Zoo li kuv no ntshe luag lam tuaj dag tuaj ntxias kom rau siab ua teb xwb, tab tom ncaj nkaus peb cov teb fab fab. Ntshe lawv lam tuaj hais kom kuv rau rau siab mus nkag tej niag hav qub teb ntawd xwb. Ces Xeeb txawm hais tias, Ab Iab, txhob hais li ko hos, loj loj thiab laus tag li peb lawm, puas Xeeb noog koj li no ces yeej muaj tus xav yuav lawm no na. Ces Iab saib zoj ces ub Xeeb noog tiag lawm, Iab thiaj li hais rau Xeeb hais tias, Xeeb, ua hluas nkauj xwb nyob xwb, paub hnub no tsis paub yav tom ntej. Yog ho muaj ib tug ho nyiam raug yus lawm, yog ho tuaj coj los yeej mus tiag li. Thaum tias Xeeb hnov li no, ces Xeeb txawm cia li hais rau Iab hais tias, Iab, yog li ntawd no kuv thov qhia rau koj paub hais tias kuv xav coj koj mus nrog kuv nyob lawm, es koj ho puas kam thiab puas txaus siab los mus yuav ib tug neeg zoo li kuv no na. Ces thaum no Iab thiaj li hais rau Xeeb hais tias, Xeeb, tej lus no koj yeej paub hais tias tsis zoo hais ua si. Yog hais lawm yuav ua rau tus neeg uas mloog koj cov lus ntawd muaj siab. Es yog koj tsis muaj siab tiag thiab koj lam tuaj ntxias xwb no, thov koj tsis txhob hais cov lus ko tawm. Ces Xeeb thiaj li hais rau Iab hais tias, Iab, kuv puas yeem tuaj saib thiab tuaj xauj koj li no lawm, mas twb vim yog xav tau koj mus ua kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus nyab ntag. Yog koj los nyiam raug kuv no, koj nrog kuv es wb mus ua tshoob ua kos ua ke, es ces koj mus yuav kuv. Ces Iab kuj hais rau Xeeb hais tias, Xeeb, yog hnub twg koj ua tau tiag no, mus los kuj mus thiab, vim kuv yog ib tug ntxhais xwb, ces ib hnub tsis mus los ib hnub yuav mus no na. Ces Xeeb thiaj li hais rau Iab hais tias, Iab, yog koj txaus siab rau kuv no wb mus hmo no. Yog li ntawd ces Xeeb thiab Iab nkawd txawm cia li sib pus los mus sib yuav lawm. Ces ub, tom qab hais tias nkawd sib yuav ua tshoob ua kos tej tag ntawd, ces Txos paub lauj. Thaum lub sij hawm Txos paub li no, mas Txos chim chim thiab tsis zoo siab rau nkawd ob niam txiv li, npau npau taws thiab ntxub ntxub Xeeb heev li. Nws yeej xav twj ywm ruj rwg rau nruab siab hais tias ua cas niag npawg Xeeb ntawd cov muaj ib lub siab uas txias txias li no thiab tos tsis nrho yus pw teb xwb mas cia li mus tham tus hluas nkauj uas ob leeg mus tham li ntawd ces coj los yuav lawm thiab. Yog ua li no mas yeej muaj ntau qhov rau yus li, tej zaum kuj yog saib tsis taus yus thiab no na. Ces tom qab nkawd ob niam txiv ntawd ua ke nraim thiab ua hauj lwm fab fo rau hauv zej hauv zos hauv vaj hauv tsev mus liaj mus teb rau qhov twg mas Txos pom mas Txos kuj lam ua ntsej muag luag ntxhi rau nkawd xwb, tab sis mas Txos yeej tsis zoo siab ib qho li no na. Ces thaum lub sij hawm zoo li no los Txos ntawd kuj mus tham tsis tau ib tug hluas nkauj tseem ceeb rau qhov twg li thiab. Nkawd twb sib yuav los tau ib lub xyoos rau tom qab no lawm. Thaum no los nkawd ob niam txiv Xeeb no twb ho yug tau ib tug me nyuam tub lawm thiab. Nkawd muab tis lub npe hais tias Tub Kaub no, yog ib tug tub phav phav thiab yog ib tug tub kheev kheev qab qab los noj mov ntxim ntxim hlub heev li. Thaum lub sij hawm nkawd yug tau tus me nyuam no mas tej niam tej txiv lawv tuaj kov tuaj puag mas lawv yeej qhuas qhuas thiab hais zom zaws hais tias, Ub, me nyab, twb yog koj yog ib tug neeg ntxim hlub thiab loj siab ntshua li no, es thiaj ho tau cov me nyuam ntxim hlub li no. Lwm hnub loj tuaj mas yog yoog koj thiab mas ntshe yuav zoo nkauj heev lauj nyab lauj. Zej zog mas yeej qhuas rau tus poj niam ntawd ntau xwb no na. Ces ub, thaum lub sij hawm hais tias tus me nyuam no twb tsis tau loj npaum li cas thiab, ntshe nyuam qhuav muaj li thaj tsam li xya yim hli li ntawd xwb no na. Ces muaj ib hnub ntawd Xeeb thiab Xeeb poj niam nkawd txawm ev khib thiab ev taws thiab npaj taus npaj txuas es tuaj mus txiav taws rau puag tim ib lub qab roob tim no. Tab sis mas ntawm lawv lub zos ntawd rau puag tom ntej no mas tuaj mus hla ib lub qhov kwj deg tob tob heev li. Lawv txiav ib co xyoob ntawd coj mus tuam rau ces taug tus xyoob ntawd tuaj xwb no na. Ces thaum lub sij hawm hais tias ob niag tawm tuaj mus li ntawd no mas, tus hu li Txos uas nyob rau pem kwj tse tsis deb ntawd xwb, nws twb pom lawm thiab paub hais tias nkawd ob niam txiv yuav tuaj mus rau qhov twg lawm. Ces nws txawm tawm tuaj ntsia ntsia, yeej pom ob niag tuaj mus rau puag tid lawm. Ces ib chim zoj thaum hais tias hnub yuav ntseg ntawd xwb, kab hais tias nkawd yuav los es tus me nyuam tshaib plab li ntawd lawm. Ces Txos ntawd txawm mus nrawm nroos thiab dub txig ntawd tuaj mus txog ntua rau puag tom tus choj tod. Thaum lub sij hawm nws tuaj mus txog tus choj tod, nws ntsia ntsia tus choj tag, muaj ob peb tug xyoob lawv tuam li ntawd mas kuj cov xyoob uas lawv txiav los tuam xwb. Ces ntev ntev lawm twb muaj ntsis po lawm twb tsis khov npaum li cas. Ces Txos txawm ntho nkaus li ob tug ntawd, muab nplawm nplawm thiab muab co co, ces nws txawm cia li dam lawm. Ces ub, thaum lub sij hawm hais tias dam li no ces nws txawm rov qab muab khwb rau lawm. Ces kuj tsis paub hais tias thaum Txos rov qab los li no mas ho puas muaj neeg los li cas thiab no na. Ces Txos cia li los ncaj qha rau puag pem tsev no lawm xwb. Ces tib pliag zoj ntawd xwb, nkawd ob niam txiv txawm los txog ntua rau sab puag tim no. Tus txiv es ib khib taws hnyav hnyav heev li thiab kwv ib rab taus, ces nws ua ntej no na. Ces ob niag twb los mus txog ntua ntawm tus choj ntawd. Tus txiv nyuam qhuav taug kiag ob ruam txog ntua tom qhov nws ua tsag kiag rau hauv xwb, ua cas nrov nkhuaj no xwb tus niam yuav luag taug tus niam mam li saib zoj ua cas pom tus choj ces zuav zog rau hauv xwb ho tus txiv cia li tsaus vog rau hauv lawm. Tus niam qw tib suab nrov nrov thiab tus niam mam li xauj kiag ua cas pom tus txiv ces ua ib pawg rau hauv thiab tej qhov ncauj qhov ntswg ces ntshav li ntshav. Tus niam quaj quaj thiab ntsia ntsia txawm pom tus txiv ntawd rua rua ncauj, ntxim li yuav hais dab tsi rau tus niam, tab sis mas nws hais tsis tau, ces nws cia li ua nruj nriaj thiab tuag kiag rau hauv lawm. Ces ub, thaum lub sij hawm no tus niam mam li qw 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 qw, ib co Hmoob uas nyob rau puag pem zos no mam li dhia tuaj mus txog. Ces lawv mam li saib ua cas tus txiv uas hu li Xeeb no twb tuag tib tug niag zoo nyoos thiab ntshav mas liab pes vog rau puag hauv kwj ha lawm xwb. Mas tiag tiag tus kwj ha ntawd kuj tsis deb lub zos ntawd npaum li cas. Ces ub, thaum lub sij hawm zoo li no, tej niam tej txiv hauv zej hauv zos mam li sib tw qhia thiab sib tw quaj, sib tw hu hais tias nyob rau nram choj nrad muaj neeg tuag lawm. Thaum lub sij hawm no, ces Txos uas pw tib pob rau puag pem tsev no, nws hnov nws paub, nws mam li dhia tuaj mus txog ces ub, ua cas raws nraim ib yam nws lub siab xav thiab ntag. Txawm yog kiag nws tus npawg uas yog tus kwv hu li Xeeb no tuag rau hauv lawm. Lub sij hawm no nws ib kuag zoo siab thiab ib kuag ntshai, nws cav nqis plhawv plhuav thiab mus puag kiag tus kwv. Nws cav nrog luag mob siab, cav nrog luag quaj, ib kuag quaj ib kuag txhawj thiab no na. Ces ub, lawv tsis pom qab ua li cas, tuag lawm tiag tiag. Ces lawv txawm cia li muab tus kwv Xeeb no lub cev coj los ua dab ua qhua coj mus zais lawm xwb. Lawv mam ua tib zoo mus saib mus xa npluaj qhov niag chaw ntawd. Ces lawv saib saib ces ub, tus choj ntawd mas yuav tsis yog nws dam nws li. Vim rau qhov hais tias tus choj no mas tsis yog nws dam ib tog tom plawv xwb, nws dam ob tog. Thiab lawv saib kiag ntawm qhov chaw ntawd, mas lub sij hawm thaum ntawd mas yeej muaj tib neeg tej zoo nkaus li muab tus choj no nplawm nplawm thiab ua tej xyoob tej mas ntshis zom zaws. Ces hauv lawv lub siab thiab lawv yeej paub twj ywm hais tias yuav tsum muaj ib tug neeg twg mus kov thiab txhob txwm mus ua tus choj no dam xwb. Tab sis mas tsis muaj ib tug los pom tes li, tsis muaj pov thawj txaus, ces lawv yeej hais thiab muab tsis tau tus neeg ntawd li. Lawv tsuas xav li no cia xwb no na. Ces ua ciav tom qab hais tias lawv muab tus txiv uas yog hu Xeeb no pov tseg tag ntawd, ntshe nyuam qhuav muaj li ib lub hlis ntau ntawd xwb, ces txawm cia li pom tus hu li Txos no pheej tuaj mus zov zov nws tus niam ntxawm ntawd uas yog nws tus npawg yau ntawd tus poj niam, pheej tuaj mus zov zov thiab mus mus nrog nyob li no. Mus zov zov tsheej tag hmo, ces tus poj niam uas yog Xeeb poj niam ntawd hais rau nws hais tias kom txhob tuaj nyob li ntawd, tsam tej niam tej txiv lawv hais thiab tsis zoo saib. Los nws kuj ntxias ntxias thiab hais rau Xeeb poj niam hais tias, twb vim yog kuv ntshai tsam neb ob niam tub tsis tau luag tej, es kuv thiaj pheej tuaj nrog neb nyob thiab xwb. Nws kuj tuaj hais li no thiab xwb no na. Ces thaum lub sij hawm tias nws pheej tuaj mus zov zov thiab tuaj nrog nyob li ntawd, tej niam tej txiv lawv yeej hais ntsuag qees hais tias, Ub, kom hais niag nyab thiab hais niag tub ntawd es tsis txhob ua li ntawd thiab tsis zoo nkauj tsis zoo saib li. Lawv tus tub niam qhuav mus tsis ntev li ntawd xwb ua cas pheej tuaj nyob li ntawd, thiab tsis tas li ntawd los twb tsim niam tsim nyog thiab twb tsis seem kev seem cai los mus sib tham lawm. Ces thaum lub sij hawm no, Txos niam thiab Txos txiv thiaj li hais kiag hais tias, Ub, me tub Txos, koj tsum na, koj tsis txhob mus nrog koj tus niam ntxawm ntawd nyob lawm, tsis raug qhov muag thiab tsis zoo saib li. Thaum no los Txos kuj hais rau ob niag hais tias, Niam thiab txiv, twb yog kuv ntshai tsam lawv tsev txias txias tsis tau luag, es kuv thiaj pheej mus ua lawv luag xwb, nyaj tsis ua li cas. Ces ob niag thiaj li hais tias, Me tub, tsis tau li na. Txawm hais tias txias thiab tsis txias los twb txias lawm, twb ib hlis li no lawm, es koj tsis txhob mus nyob li no. Tej kwv tej tij tej niam tej txiv muab Hmoob tsav lawv hais wb ob tug laus txaj txaj muag li. Ces thaum no Txos kuj txawm ua twj ywm xwb. Thaum ob niag muab Txos cem cem txaus ntawd, ces Txos txawm cia li mus hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias, Niam thiab txiv, neb tsis txhob cem cem kuv lawm. Txawm li cas los kuv yeej tsum tham thiab yuav kom tau tus niam ntxawm ntawd xwb mas thiaj li tag li. Thaum lub sij hawm no ces nkawd ob tug laus ntawd mam li paub. Ces ub, nkawd tsis pom qab yuav ua li cas, nkawd thiaj li ua qhov muag dub txig thiab cem kiag hais tias, Me tub, es yog koj xav li cas lawm tiag, ua li cas koj yuav mus yuav koj tus niam ntxawm ntawd thiab koj yuav mus tham li cas no? Koj tsis seem kev seem cai los mus tham lawm na. Yog koj ib tug niam ntxawm lawm, peb cov dab qhuas no mas tus tij laug mus yuav tsis tau tus niam ntxawm ib zaug na, tsuas muaj tus kwv mus yuav tus niam tij xwb mas thiaj li tau. Ces thaum no nws thiaj li hais kiag hais tias, Niam ntxawm li cas no? Tsuas yog niam ntxawm los ntawm npawg nkaus nkaus xwb, twb tsis yog kuv ib tug kwv tus tij hauv vaj hauv tsev. Thiab tsis tas li ntawd los kuv yeej nyiam nws lawm. Thaum ub yeej yog kuv ib tug qub hluas nkauj thiab. Ces ub, thaum no ces nws ua heev li no tuaj, yog tsis pub yuav ces nws yuav tuag thiab xwb no na. Kam kam ces nkawd ob tug laus swb ces thiaj tuaj mus tham rau tej kwv tej tij, thiab tuaj mus tham rau uas Xeeb tus poj niam ntawd tus niam pog txiv yawg uas Xeeb niam thiab Xeeb txiv. Ces lawv yeej tsis pom qab yuav ua li cas lauj, lawv thiaj hais tias, Tam sim no ces tus tub tsis nyob lawm thiab, yog yuav muab hais los txog mas tsis zoo yuav na, rau qhov hais tias twb yog ob kwv tij xwb, yog tus niam ntxawm lawm. Txawm yog txawv xeem los yeej tsis zoo yuav li. Tab sis mas yog tias ho ntshaw dhau ces mam li sib kho mam yuav saib ua li cas, nyob ntawm tus nyab thiab nyob ntawm tus tub xwb no na. Ces thaum lawv los mus hais li no ces ub, tsis pom qab yuav ua li cas, Txos los yuav yuav kom tau xwb. Ces lawv thiaj hais tus nyab hais tias, Me nyab, saib koj ua nyab koj hais li cas xwb. Tam sim no tub los tsis nyob lawm, tshuav neb ob niam tub lawm xwb. Neb tus me tub hu li Tub Kaub los tib tug ntxim ntxim hlub heev li, tsis muaj leej txiv lawm thiab, saib koj yuav ua li cas, koj puas peev xwm tu tau nws xwb. Yog hais tias koj ho nyiam es koj ho yuav no los hais rau peb cov laus, es txawm yog tsis tshua seem kev seem cai los yog neb sib ntshaw tiag lawm, ces peb mam muab neb los sib txis xwb no na. Ces thaum no ces tus poj niam ntawd nws tsis paub yuav ua li cas, vim rau qhov nws yog poj ntsuam lawm xwb ces nws tsis pom qab yuav ua li cas. Nws thiaj li hais rau lawv hais tias, Nyob ntawm neb cov ua niam ua txiv xwb, saib nej hais li cas ces kuv yuav li ntawd. Ho yog hais tias yuav kom kuv kam los mus yuav Txos ntawd no mas, yuav tsum yog nws cog lus rau kuv hais tias txawm zoo thiab phem los nws yuav hlub ob niam tub xwb mas kuv thiaj li kam. Ces thaum lawv muab hais hais li no ces ub, Txos yeej yuav yuav txog tes, ces Txos thiaj los mus pe tej niam tej txiv thiab cog lus rau lawv nyob rau ntawm uas rooj mov ntawd hais tias nws mam li hlub nkawd ob niam tub, tsis pub nkawd ntshaw leej twg thiab tsis pub nkawd quaj tsis ntaus nkawd. Ces yog li no lawv thiaj lam muab ob tug ntawd los mus sib yuav lawm xwb no na. Ces txij hnub ntawd los Xeeb tus poj niam ntawd thiaj los mus nrog Txos nyob, uas los mus nrog tus npawg hlob nyob lawm. Ces ub, thaum xub thawj ntawd xwb no mas Txos mas kuj hlub thiab los mas hlub tus me nyuam uas yog Xeeb tus tub uas hu li Tub Kaub ntawd thiab. Ces lub sij hawm ho twb dhau los tau ntau lub xyoo tom qab no lawm. Thaum tus me nyuam hu li Tub Kaub no twb muaj thaj tsam li 8 mus rau 9 lub xyoo lawm. Ces thaum no ces nkawd ob niam txiv no twb ho muaj cov yau coob coob tom qab no li ob peb leeg lawm thiab. Ces ub, lub sij hawm no ces Txos saib zoj ces tus me nyuam ntawd tsis yog nws yug tiag tiag lauj, yeej yog me nyuam ntsuag coj los tu xwb. Nws los kuj muaj ob peb tug txaus nws hlub, muaj tub muaj ntxhais tag. Ces nws txawm cia li tsis nyiam li lawm ntag, ntxub ntxub ntau ntau heev li, txib txib thiab txiav txiav heev li. Muaj tej thaum cem los tus poj niam twb nyob ntawd los yeej cem hais tias, nej kav tom ntsuag, nej kav tom plab loj, koj tsis yog kuv me nyuam, tsis txhob los kuv puag puag, thiab koj tsis txhob vam rau kuv qab mus qhov twg li na. Pheej cem cem li no rau tus me nyuam. Ces thaum thawj tus leej niam ntawd kuj hais hais thiab, tab sis mas thaum twg hais lauj ces pheej sib ceg sib ceg xwb. Ces ua mus ua los tus niam ntawd txawm cia li pib tsis nyiam thiab cia li nrog tus txiv ntawd ib kuag tsim ib kuag ntxub li lawm no na. Ces nyob nyob muaj ib zaug ntawd mas kuj tsis paub hais tias xyov tus me nyuam no nws ho mus txhoj puab thiab nws ho mus thab plaub qhov twg los li cas. Ces txawm pom tus txiv ntawd muab tuav tes ua ib txaum ntawd thiab rho ib tug taws qhuav ntawd nplawm pob tw uas yog muab hle ris ntawd tas zog daj rau pob tw xwb. Ces nplawm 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 tus me nyuam ntawd quaj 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 txhaws qa tag. Ces ho ncaj nkaus muaj ib tug uas niam hlob nyob koom zej koom zos, mas nws kuj yog cov uas niam hlob kwv tij thiab xwb no. Nws mus teb los txog ntawd ces ua li cas tus me nyuam yuav raug ntaus sab tag npaum ntawd li. Ces nws txawm xav zoj hais tias yog tus niam tsis nyob lawm los ua cas, tus me nyuam ntawd es twb yog tus me nyuam ntsuag uas los mus nrog tus txiv tshiab ntawd nyob xwb, es tus niam tsis nyob lawm cas tus txiv muab ntaus sab ua luaj li no na. Ces nws ntsia ntsia ib pliag zoj ntawd xwb, txawm hnov nthe nthe hauv tsev tuaj thiab ntag lauj. Ua cas tawm plaws tuaj yog tus niam thiab. Tus niam tawm tuaj txog ntua, tus niam txawm cia li rho tib khauj tsiav thiab ces cem rau. Tus niam cia li nthos nkaus tus txiv yav qws ntawd, muab tus me nyuam ntaus thiab. Ces ub, thaum lub sij hawm hais tias tus niam hlob kwv tij no nws tos tos, pom tus niam tuaj txog tsis yog tuaj cheem tuaj hlub ho tseem tuaj ntxiv xwb. Ces nws thiaj li nam zog mus hais tib tug sawv ntseg ntsees hais tias, Ub, me nyab, yog me tub ua li cas neb yuav muab ntaus sab thiab ntaus heev tag npaum li no li? Neb tsis txhob ntaus lawm thiab, nws twb quaj tsis tau lawm. Tsam ib pliag ces nws ho lam ua li cas muaj mob tej thiab, yus rov qab xiam nyiaj xiam yaig los mus kho rau. Ces thaum lub sij hawm no niag cem cem thiab yeej hais tias, Niag kav tom plab loj, niag tsov tom ne, txhoj puab dhau lawm, qhia cai rau xwb. Ces thaum lub sij hawm no ces nws saib zoj ua li cas tus niam ntawd tseem tsis tseg thiab, tseem ntaus ntxiv thiab ntaus heev tshaj qub. Ces nws thiaj hais kiag tias, Ob, me nyab, tsum los mas, ua li cas neb yuav ntaus heev ua luaj li? Nws twb tsis muaj txiv lawm es kuv xav hais tias ntshe tej zaum koj tus txiv ntaus nws xwb ces twb txaus lawm, es xav hais tias ib tug ntaus los ib tug yuav hlub no, es neb tseem yuav ob leeg ntaus tsis muaj ib tug cev tes hlub li thiab twb tshuav leej twg hlub. Ua li no thiab mas ntshe nws yuav txom nyem heev li, tsis txhob ua li koj lub hlub nws li os. Los tus nyab ntawd yeej tas zog thiab tsis quav ntsej li. Tus niam hlob thiaj li nthe ib suab thiab hais kiag tias, Me nyab, tsum na has, ua li cas neb yuav tsis hlub tus me nyuam no li? Es xav hais tias tshuav koj xwb ces koj yuav hlub no ua li cas? Koj txawm tsis hlub thiab es nws yuav pom qab mus nkaum qhov twg na? Kuv niam hnov Hmoob zej Hmoob zos lawv pheej hais tias, ua li cas ib ntus no es cas koj cia li ntaus ntaus thiab tsis hlub koj tus me nyuam li? Koj tus txiv tshiab kiag nws twb tsis hlub los koj tseem tsis hlub thiab. Es kuv xav hais tias ntshe yog lawv lam hais xwb no ua cas ho yog tiag thiab. Tsis txhob ntaus lawm na, koj puas paub hais tias yog yus roj yus ntshav na, yus tsis hlub leej twg twb yuav hlub. Ces tus niam hlob cem cem li no na, ces nws thiaj muab yav qws ntawd tso tseg. Ces ub, thaum lub sij hawm hais tias muab yav qws tso li no, mas tus me nyuam ces cia li quaj quaj txhaws qa, ces nws cia li hais tsis tau lus li lawm. Thaum no ces nws cia li khiav khiav los mus khaws kiag tus niam hlob kwv tij ntawd xwb. Mas hnub ntawd tsis paub hais tias xyov nkawd niam pog txiv yawg es mus rau qhov twg lawm. Ces thaum no tus niam hlob no thiaj cem cem thiab hais rau ob niam txiv ntawd hais tias, neb ob niam txiv ntawm neb ko es cas neb lub siab txawj dub thiab phem ua luaj li. Thaum tej me nyuam tseem yau no, muab tej me nyuam tej ntaus ntaus tsim tsim, lwm hnub os yus laus lawm me nyuam ho ua pauj rau yus na, luag tsis xav hlub yus ces yus ho tu tu siab thiab os. Nws thiaj li plhws plhws taub hau hais tias, me tub tsis txhob quaj, tshuav niam hlob, niam hlob mam li hlub koj. Tsis txhob mus thab plaub thiab mloog lus na, koj niam twb tsis ntaus koj. Tsis muaj txiv lawm, nrog txiv tshiab nyob xwb, ces ib qho ob qho los luag yuav siv siv zog ntaus yus, es ua dab tsi los xyuam xim na, mloog lus. Nws thiaj li muab niag me nyuam ntawd coj mus nrog nws pw ib hmos, tag kis nws mam li coj tus me nyuam ntawd rov qab tuaj xwb. Ces thaum zej zog lawv hais li no ces ob niam txiv no mloog tsis taus lauj. Mas tus niam ntawd no mas kuj tsis paub hais tias xyov nws xav nws li cas lawm, ua li cas lub siab ua txawj phem thiab dub ua luaj thiab. Twb paub hais tias yog ib tug me nyuam ntsuag es txawm li cas los twb yog yus yug lawm. Twb paub ntsoov hais tias yus tus txiv tshiab tsis hlub, ces yuav tsum hlub thiab tej me nyuam thiaj li pom qab nrog yus nyob thiab hos. Xyov nws xav nws li cas nws txawm cia li nrog tus txiv ntxub ntxub lawm no na. Tej zaum mas ntshe yuav yog lub sij hawm thaum ntawd es ntshe nws ho nrog tus txiv tshiab ntawd muaj ib niag pab lawm, ces nws ho cia li cais tus me nyuam ntawd es tsis xav hlub lawm. Ces thaum tias tej zej zog lawv hais li no, ces nkawd thiaj li muab tus me nyuam no ntiab thiab sau nws lub nra ntawd es tuaj mus zov niag teb xa nas rau puag nraum ib lub niag qab ha txaus txaus ntshai hav zoov nuj txeeg rau puag nraum no. Mas nraum no mas kuj muaj lawv ib txhia hav qub teb thiab tab sis lawv twb tsis ua tau ib ob xyoo lawm. Ces xyoo ntawd nkawd ob niam txiv nkawd cia li coj tus tub no tuaj mus zov rau nraud. Ces tsis pub tus tub no los tsev li lauj. Ces nyob rau ob peb hmo ntawd no mas, thaum hais tias nkawd kom tus tub nyob mas tus tub quaj quaj mas nkawd muab pas khoo khoo, tsaus ntuj nkawd mam maub los xwb. Tus tub caum nkawd li ob ruam xwb ces nkawd muab nplawm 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 tes taw tsis pub li. Ces ua mus ua los tus tub quaj quaj tau li muaj ib as thiv ntawd txhua txhua hmo, ces tus tub ntawd cia li swm thiab cia li lam nyob rau daim teb xa nas li ntawd mus li lawm no na. Ces ua ciav tus tub ntsuag uas Tub Kaub no twb zov daim teb ntawd los mus tau ntshe ib lub hlis tom qab no los mus nyob rau puag tod, ua nws lub hav tod cia li sov zuj zus tuaj lawm. Ces tus tub no nyob nyob muaj ib hnub ntawd, ua li cas tos nco xwb cia li muaj ib tug me nyuam ntxhais mas hnav ib co khaub ncaws dawb dawb nyias nyias thiab txawv txawv heev li, thiab nws kuj tsab tsab heev li. Nws cia li los nrog tus tub ntawd ua si. Ces tus tub no tseem yau ces nws tsis paub yuav noog hais tias koj nyob qhov twg thiab koj lub npe hu li cas li. Nws tsuas paub hais tias niaj hnub pom tus me nyuam ntxhais ntawd es loj ib yam li nws ntawd los mus nrog nws ua si thiab los mus nrog nws zov qaib zov npua pub qaib pub npua rau tod xwb. Ces nws txawm cia li yeej swm tus me nyuam ntxhais ntawd, nrog nrog tus me nyuam ntxhais no ua ke no na. Ces thaum lub sij hawm tias tus me nyuam ntxhais no los mus nyob li no lawm no mas, tej niam tej txiv uas lawv tuaj rau puag tim tej no thiab tuaj mus dhau kev es tuaj txog deb mas lawv yeej ntsia mas puag tim lub tsev tid mas yeej pom ib tug me nyuam ntxhais hnav cov khaub ncaws dawb dawb mas yeej nrog tus tub ntawd khiav ua nqaj to rau qab vaj tsib taug thiab caum qaib ua si li. Tab sis ua li cas thaum lub sij hawm lawv tsis nco qab es lawv mus txog ze ntawd, ces lawv saib mas ho tshuav tus me nyuam tub ntsuag ntawd ib leeg lawm xwb. Mas lawv twb ntsib li no ntau tus lawm, tab sis yeej tsis muaj ib zaug twg es kom lawv ho faj tias mus txog ntua seb tus me nyuam ntxhais ntawd lub ntsej muag ho yuav zoo li cas li no na. Ces muaj ib zaug ntawd txawm muaj ob niam tub ntsuag nkawd tuaj mus de tshuaj rau puag tom dhau daim teb ntawd sab tod. Thaum lub sij hawm hais tias nkawd tuaj mus txog ntua sab tim no xwb, mas tus niam ntawd ntsia kiag rau tid mas yeej pom muaj ib tug me nyuam ntxhais nrog tus tub ntawd dhia dhia ua si tim lub tsev teb tid lawm. Nws kuj tsis faj thiab. Tab sis lub sij hawm thaum hais tias tus niam nkawd mus tsis deb npaum li cas, tshuav thaj tsam li ob lub qhov tsev ntawd, ces tus niam saib zoj ua li cas txawm cia li pawv tus me nyuam ntxhais lawm, es ho tshuav tus tub ntsuag lawm xwb. Tab sis lub sij hawm thaum ntawd no ces ua cas tos nco xwb, Tus me nyuam uas tus niam ntawd coj ntawd no mas, nws yog ib tug me nyuam tub uas nyuam qhuav muaj li 7 lub xyoo, tab tom txawj txawj nws tus niam ua ke thiab plhis hniav tsis tau tas no na. Ces tus me nyuam ntawd txawm twb teb hais tias, Niam, yog tias deb deb no ces koj mus lawm xwb os, es kuv yuav nrog nkawd ua si. Ces thaum no tus niam mas saib zoj, ub, ua li cas tus me nyuam ho hais li ntawd, tab sis ho pom tus tub ntsuag ib leeg xwb. Ces nws txawm hais rau tus me nyuam ntawd tias, Me tub, nws ib leeg xwb es koj nrog nws xwb ua si tsis lom zem es koj ua niam luag mus ib chim los tso. Ces nws txawm hais rau niam hais tias, Niam, nkawd twb ob leeg li os, ib tug me nyuam ntxhais thiab tus tub ntawd thiab kuv thiab. Thaum lub sij hawm no ces ub, tus niam ntsia ntsia ces tsis pom leej twg ntxiv, pom tus tub ntsuag xwb. Ces tus niam saib zoj, Ab, ua cas tus me nyuam yuav hais li no li? Ces nws cia li nthos nkaus tes hais tias, Mus, kav tsij mus xwb. Nws cia li muab tus me nyuam ntawd coj mus lawm. Ua cas ib chim rov qab los ntawd ces nws twb pom tus me nyuam ntsuag ntawd ib leeg nyob rau nrad xwb. Tab sis mas tus me nyuam tub pheej nres nroos ntsia ntsoov thiab pheej hais tias ob niag ua si los lom zem heev, nws yuav mus nrog ob niag ua si thiab. Ces tus niam xauj npaum li cas thiab ntsia npaum li twg los ub tsis pom leej twg ntxiv no na. Ces tus niam thiaj li muab nws cab tes los txog ntua los puag tim no. Tus niam thiaj li hais tias, Me tub, koj ua ntsuas dag heev mas, ua li cas mus xyaum dag ua luaj li? Kuv pom ib leeg xwb es koj pheej tias ob leeg li no, ua ntsuas xyaum dag heev me. Ces nws thiaj li hais rau tus niam hais tias, Niam, kuv yeej pom ob leeg tiag tiag hos, muaj ib tug me nyuam ntxhais thiab muaj tus tub ntawd thiab, nkawd ob leeg ua si sib sib caum mas lom zem heev li. Ces tus niam mas xav xav txog lub sij hawm thaum tag kis no nkawd tuaj tus niam yeej pom ib muag li ntawd. Ces ub, tus niam mam li nco ntshai no na. Ces tus niam mam rov qab los mus txog ntua rau puag tom zos no, tus niam thiaj coj mus hais rau tus tub ntsuag ntawd niam thiab txiv. Nws thiaj li hais tias, Ub, me tub thiab me nyab lauj, zoo li ib ntus no mas peb mus rau puag tom neb daim teb tod mas pom neb tus me nyuam pheej coj txawv txawv heev li, mas neb ua niam ua txiv mas ntshe neb yuav tau coj nws los ua neeb kho seb tsam nws ho ua li cas tej. Ces nkawd thiaj li hais tias, Puas yog koj pom ib yam li tej Hmoob zej Hmoob zos lawv pheej hais rau wb xwb? Ces ob niam txiv txawm piav piav rau nws ces nws thiaj hais tias, Yog los mas, kuv mas pom li ntawd tab sis kuv kuj tsis ntseeg thiab thov qhov muag txaij. Tab sis hnub no kuv tus me nyuam wb mus rau puag tod los mas kuv tsis paub hais tias xyov tus me nyuam pom dab tsi lawm. Thaum lub sij hawm wb los txog ntawm qaum tsev mas tus me nyuam pheej yuav mus nrog neb tus tub ua si no, thiab nws pheej hais tias muaj ib tug me nyuam ntxhais, mas nkawd ob leeg diam los lom zem heev li. Mas twb ob zaug diam, thaum mus los nws pheej hais, thaum los kuj hais ib yam nkaus thiab. Mas yog li no kuv thiaj xav hais tias ces neb mus coj neb tus tub ntawd los es neb ua neeb kho thiab lauj, tsam ib pliag no ho lam ua li cas tej no na. Ces thaum lub sij hawm no nkawd ob niam txiv yeej tsis quav ntsej li, vim rau qhov nkawd yeej hnov tej niam tej txiv lawv hais coob tus lawm. Ces ob niam txiv no ces yeej tsis mus saib mus xauj no na, ntev ntev mam li ev ib qho txhuv mus rau xwb. Ces tus tub ntsuag no twb nyob nyob rau puag tom daim teb no los mus txog ntua rau puag thaum hais tias nws muaj li 11 lub xyoos lawm. Thaum no nws twb txawj tu siab, txawj xav, txawj los kua muag. Nws xav xav hais tias ua li cas nws niam tsis xav hlub nws li. Nws yeej paub zoo lawm hais tias nws txiv ntawd mas tsuas yog txiv tshiab xwb. Tab sis tiag tiag lawm nws niam ntawd twb yog niam tiag es ua li cas txhua txhua zaum lub sij hawm hais tias tus niam mus ntsib nws ntawd, mas tus niam twb tsis ua zoo hais lus rau nws li, hais lus phem phem rau nws xwb. Ces nws xav xav, nws txawm quaj quaj thiab tu tu siab heev li. Ces muaj ib hnub ntawd kuj txawm pom tus ntxhais uas ib txwm nrog nws ua si. Thaum no tus ntxhais no twb loj loj lawm thiab. Tus ntxhais no kuj nrog nws nyob nyob, ob niag sib tham sib tham. Nws thiaj li nco tau hais tias tus ntxhais no lub npe mas hu li Maiv Dawb no xwb, yog ib tug ntxhais uas kuj ntxim hlub thiab swm nws heev li. Ob niag mas yeej ua ke nraim, thiab ob niag mas yeej cuag nkaus li tej nus muag tej xwb. Thaum lub sij hawm tias ob niag loj loj li no lawm, muaj tej thaum ob niag sib ua ke ntawd, sib thab ntawd, ces ob niag txawm los mus sib tom ua si no na. Ces ib zaug ntawd no ces tus ntxhais uas hu li Maiv Dawb no, nws nrog tus tub ntsuag no sib ua si sib caum ua si, ces nws txawm los mus tom tus tub ntsuag no uas yog ib xab xub pwg ntawd xa ua nws sab xis ntawm no, mas nws mas zeem kiag ib tug kaus hniav thiab qhov nqaij no cia li to ntshua los los ntshav. Thaum no tus tub ntsuag no nws paub hais tias nws nqaij to lawm, ces nws txawm mus tom kiag tus ntxhais ntawd sab laug ntawd kiag thiab, ib qho qawj kiag zeem tus kaus hniav los los ntshav. Ces ub, tom qab hais tias qhov nqaij ntawd zoo los mus xwb ces cia li caws lawm, ib leeg cia li muaj ib qho nqaij caws li ntawd lawm no na. Ces los mus tsis ntev tau ib niag ntu ntawd xwb, leej niam thiab leej txiv uas tub ntsuag niam thiab txiv tshiab no lawv ho tau tsiv ntawm lub zos ntawd. Ces nkawd thiaj tuaj mus coj tus tub ntsuag ntawd rau puag tom teb tau los. Thaum lub sij hawm mus coj li no, tus tub ntsuag tos tos seb puas pom tus ntxhais ntawd rov qab tuaj, tab sis yeej tsis pom li. Mas nws kuj tsis paub hais tias xyov tus ntxhais hu li Maiv Dawb no es xyov lub zos nyob rau qhov twg. Nws tsuas hnov Maiv Dawb qhia rau nws hais tias lub zos nyob rau puag tod xwb. Ces nws tos tos xam xam txoj ncauj ke. Nws niam thiab nws txiv cem cem hais tias, Tsuag tsuag kav tsij los mus na has, koj tseem tos leej twg thiab? Mus los me tsam lig lig lawm. Nws pheej xam xam, nws thiaj li hais rau nws niam hais tias, Niam, kuv tseem tos kuv ib tug phooj ywg hu li Maiv Dawb no, nws ib txwm tuaj nrog kuv ua si, tab sis mas ua li cas hnub no tsis pom nws tuaj lawm thiab. Tsam ib pliag peb mus dhau no lawm, wb tsis sib ntsib lawm xwb os niam. Thaum nws hais li no, niam thiaj los tho nkaus nws pob ntseg hais tias, Koj ua ntsuas vwm heev los mas ua li cas tso koj tuaj nyob ib leeg li no xwb es koj cia li yuav vwm li los? Puag tod tsis muaj zos lawm na, hav zoov hav tsuag lawm xwb, txawm muaj los yog dab yog tsuag lawm xwb no na. Ces nws niam cia li muab nws ntswj pob ntseg ev ib tawb qaib ntawd los mus tsev lawm. Ces dua ntawd los tub ntsuag no thiab nws niam thiab nws txiv lawv thiaj li ho tsiv mus nyob ib lub zos mas yeej deb kawg li, ib hnub ob tog tsau kev mam li txog no na. Ces tom qab hais tias tus tub ntsuag no tuaj mus nyob li ntawd lawm thiab tsiv li ntawd lawm, mas cov niam cov txiv uas tseem nyob lub zos hauv, lawv tuaj mus ze ib cheeb tsam rau puag tom no no mas, tej thaum mas lawv hnov ib co suab hma mas quaj nrhaw nrooj rau puag tom no thiab. Hnov ib lub suab mas ntxim ua yog cov me nyuam hma tej mas quaj nrov nrov cuag nkaus li nrhiav ib leej niam los yog poob zoo rau puag tom daim teb tod tuaj. Tab sis thaum lub sij hawm hais tias lawv mus ze ze, ces lub suab hma ntawd cia li quaj thiab khiav zuj zus rau puag tim tej roob dub lawm xwb. Mas ib lub caij nyoog ntawd mas yeej quaj li no tas li. Lub suab hma no twb quaj quaj tau li ib lub xyoos ntau ntawd, ces lub suab hma no mam li ntsiag lawm xwb. Ntev ntev zoo caij zoo nyoog, tej niam tej txiv lawv mus ncaj mas kuj tseem hnov lub suab hma no quaj thiab, tab sis yeej tsis muaj ib zaug uas lawv mus ntsib yuav pom kiag tus hma tias zoo li cas no na. Tom qab hais tias tus tub ntsuag li Tub Kaub no nrog leej niam thiab tus txiv tshiab lawm, es tsiv los mus nyob lub zos deb heev li no lawm, twb ho dhau los mus tau peb plaub lub xyoo ntawd, tus tub ntsuag li Tub Kaub no twb loj hlob tiav kiag ib tug txiv tsev, los yog tiav kiag tus tub hluas muaj zog khov kho lawm. Thaum lub sij hawm no los leej niam thiab leej txiv ntawd yeej tsis hlub li thiab. Xyov ua li cas tus leej niam ntawd xyov nws xav nws li cas lawm, lub siab yuav txawj dub thiab phem ua luaj li. Twb yog me nyuam kiag yug yug kiag lawm los ua cas lub sij hawm me nyuam loj loj tiav hluas li no lawm, los twb cev tsis tau ib ce khaub ncaws tshiab rau me nyuam hnav thiab, es muab tej niag khaub ncaws ntuag ntuag rau nws hnav ua dog ua dig xwb. Ua rau cov Hmoob uas lawv los mus nyob ua ke rau hauv, mas lawv kuj tsis paub thiab tsis nkag siab li. Lawv yeej xav lawm hais tias ntshe tus me nyuam ntawd mas yuav yog nkawd ob niam txiv no yuav coj los tu, los yog hais tias tus me nyuam ntawd niam thiab txiv es tuag tas lawm, es los mus nrog rau ob niam txiv no nyob thiab xwb no na. Ces ub, thaum lub zej zog lawv paub hais tias tiag tiag lawm, tus me nyuam no leej niam mas yeej yog kiag tus niam ntawd thiab. Ces lawv thiaj hais rau tus niam ntawd hais tias, Ab, ua li cas koj tus me nyuam ntawd yog tus tub hlob thiab yog ib tug uas twb zoo nraug ntxiag li ntawd, Cas koj ho tsis lam muab ib ce khaub ncaws rau nws hnav es nws mus nrhiav nyab, es seb koj ho puas tau ib tug nyab los mas ua cas koj yuav tsis pub khaub ncaws tshiab nws hnav li? Nws yeej hais rau lawv hais tias, tus me nyuam no mas yeej yog kuv yug kawg, tab sis mas yog ib tug me nyuam dwb dwb tawv tawv ncauj noj mov loj loj heev li. Thaum me mas khib dwb tshaj plaws, zaum no loj hlob mas lam ua txuj ua li ntawd xwb. Cia nws ua li ntawd mus ib niag ntu seb nws puas pauv nws tus kheej tso. Tab sis zej zog lawv saib ces ub, tus me nyuam no nws yeej mloog lus thiab, tsis lam yuav phem tag npaum li ntawd no na. Ces kuj tsis txawv thiab, thaum ob niag mus nyob rau tod los lub neej Hmoob thaum ntawd khwv khwv heev li. Ob niag yeej mus tu tsiaj tu txhuv thiab tu qaib tu npua, ua kiag ib lub xa nas rau tus tub ntawd zov thiab xwb. Ces leej hlob leej yau muab Hmoob Tsav tuaj noog tus niam los tus niam yeej hais li qub, thiab tsis xav lees tsis xav hlub tus me nyuam no li. Thaum no nws kuj hnov hnov hais li no, ces muaj ib hnub ntawd nws tu tu siab heev li. Nyob kiag ntawm lawv daim teb ntawd rau ib lub roob sab nraud mas muaj ib tus dej mas yeej loj thiab no na. Yeej yog ib tug dej uas muaj cov pas tob tob li thiab. Ces nws thiaj tuaj mus rau pem nraum tus dej nraud, tuaj mus sawv ntawm ib lub pob zeb siab siab heev. Muaj ib lub tsag mas tob tob dub nciab rau puag hauv xwb. Ces nws tuaj mus sawv sawv ntawm lub tsag ntawd quaj quaj hais tias, Ab, kuv txiv os kuv txiv, es koj mus rau qhov twg thiab koj zoo li cas? Ua li cas koj yug tau kuv los, koj tsim tau kuv muaj txoj sia los es koj tsis nrog kuv nyob, tshuav kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv tshiab nkawd nyob xwb, mas zoo li nkawd tsis xav hlub kuv li. Kuv niam kiag los twb tsis xav lees kuv hais tias kuv yog nws me nyuam lawm thiab, es kuv tsis pom qab nyob lawm. Hnub no yog ib hnub tshav kub kub thiab huab cua zoo zoo heev li, es nim kho kho kuv lub siab heev li os kuv txiv. Es yog li no thiab koj nyob qhov twg lawm? Koj puas nyob ze ib cheeb tsam no? Yog koj nyob ces qhia koj paub hais tias koj tos kuv, kuv los nrog koj nyob lawm thiab. Tshuav kuv nrog niam nyob thiab txiv tshiab lawv xwb, es lawv tsis hlub kuv li, kuv tsis pom qab ua neeg lawm, es kuv los nrog koj nyob. Thaum nws quaj quaj txaus thiab nws chim siab txaus li no, nws saib zoj nyob rau hauv lub pas hauv mas yeej tob heev li lawm thiab. Ces nws txawm tuaj kiag saum lub pob zeb siab siab saud tib pluam dhia kiag lub tsag hauv los na. Ces ub, ua li cas thaum nws dhia los mus ntsawm lub niag tsag dej ntawd thiab poob rau hauv lub pas dej hauv lawm, ces nws txawm cia li tsis hnov lawm. Ua ciav tos nco thaum lub sij hawm hais tias nws tsim los xwb, nws ho tuaj mus nyob rau pem tom ib lub tsev uas yog tsev zeb tsev tsua, nyob rau ib chav uas tsis muaj leej twg li thiab. Nws rua muag saib kiag rau puag saud mas ua cas pom tej lwg dej tej mos nrog zom zaws, tab sis nws ntsia ntsia mas zoo li nws ho pw rau hauv ib lub txaj nyob rau hauv ib chav muaj ntsis khwv li pob tsuas tsawv. Ua ciav nws mloog mob mob nws ib sab tav ntawd, ces nws txawm tig tig nws lub cev nws tsis tau no na. Tib chim ntawd xwb, ho pom kiag ib tug hluas nkauj ntxim ntxim hlub heev li, nqa tau ib niag phaj ntawd, muaj ib co kua ntsuab ntsuab heev li, coj los txawb kiag ntawm nws ib sab thiab hais kiag rau nws hais tias, Leej yawm dab, koj twb sawv lawm los? Yog koj sawv lawm ces haus cov tshuaj no rau. Thaum no tus tub ntsuag no ntsia ntsia nws, ub, ua cas tus neeg no yuav txawv ua luaj li tsis tau pom dua li. Nws thiaj li tsa ncauj los noog hais tias, Leej muam, es kuv nyob rau qhov twg lawm thiab es koj yog leej twg ua li cas? Puas yog kuv twb tuag lawm es kuv twb los txog rau qhov no? Thaum lub sij hawm no tus muam ntawd thiaj li hais kiag hais tias, Leej yawm dab, koj tsis tau tuag, tsuas yog koj raug mob xwb, es koj kav tsij haus cov tshuaj no kom zoo tso, kuv mam li nrog koj tham. Ces thaum no nws thiaj li haus cov tshuaj ntawd. Nws twb ntoog ntoog tus mob ntawd tau los ntev loo ntshe mus ob peb hnub ntawd, nws mam li sawv tau tib tug niag qaij tav tsawv. Nws mam li tawm tuaj rau nraum zoov no ces ub, ua li cas tej niam tej txiv mas yeej ua pawg ua lug no na, coob coob heev li. Tab sis mas tsis muaj ib tug neeg nws paub li, hnav khaub ncaws txawv txawv heev, tib co ntsia nws mas ntsia nruj nruj xwb. Ces nws txawm hais rau tus muam ntawd hais tias, Leej muam, qhov no es yog qhov twg los puas yog hauv dab teb lawm? Puas yog kuv twb tuag los mus txog rau qhov no lawm? Yog hais tias yog no ces thov koj coj kuv mus nrhiav kuv txiv thiab. Kuv xav xav paub thiab xav pom hais tias kuv txiv zoo li cas, lub ntsej lub muag nws ho zoo li cas. Ces thaum no tus muam mas hais tias, Leej yawm dab, ua li cas koj yuav hais cov lus txawv txawv li ko li? Koj hais cuag nkaus li koj tsis tau pom koj txiv li los? Nws thiaj li quaj quaj thiab hais rau tus muam hais tias, Leej muam, kuv ua neej nyob ib sim neej kuj tsis paub thiab tsis pom hais tias xyov kuv txiv zoo li cas li. Es kuv xav xav pom kuv txiv, tam sim no kuv twb tuag li no lawm, es koj coj kuv mus nrhiav kuv txiv thiab os. Qhov no puas yog hauv dab teb lawm? Ces tus muam thiaj li teb ntua hais tias, Leej yawm dab, tsis yog, qhov no yog hauv peb zej peb zos xwb, koj tseem tsis tau tuag. Ua cas koj yuav hais tau txawv txawv ua luaj li? Thiab koj lub neej es koj piav ib niag vuag xwb yuav txaus tu siab thiab tsis xis kuv li. Yog muaj sij hawm caij nyoog, koj mam li piav ib puas tsav yam rau kuv thiab, es wb rov qab mus rau hauv tsev mus haus tshuaj rau kom koj zoo no na. Tus muam ntawd thiaj li txawm coj tus tub ntsuag no coj mus tu lawm. Ces twb ho dhau los mus tau li 10 tawm hnub tom qab no, nws mam li zoo rov qab los, nws mam meej pem, nws xuas xuas nws tus kheej, nws paub hais tias nws tsis tau tuag lawm. Ces ib hnub ntawd tus muam ntawd thiaj li coj tus tub ntsuag no tuaj mus ua si. Thaum lub sij hawm mus ua si li no, tus tub ntsuag thiaj li nug hais tias, Leej muam, koj hais li ntawd thiab no es koj lub npe hu li cas, thiab koj yog leej twg, ua li cas kuv tsis tau pom koj li? Es yog vim li cas koj ho pab kuv thiab, kuv thiaj li tsis tau tuag li no? Ces tus muam ntawd thiaj li teb ntua hais tias, Leej yawm dab, kuv lub npe hu li Nkauj Zuag no xwb os. Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug ntxhais ntxawm xwb. Qhov no yog peb lub chaw ua si, es qhov koj pom tas los tod uas peb nyob tod yog peb lub zos na. Tej zaum koj tsis ua zoo saib xwb, yog koj ua zoo saib ces koj twb niaj hnub tuaj mus dhau ntawm peb lub zos lawm. Tus tub ntsuag no xav xav ces ub nws tsis paub tiag, ces nws thiaj li hais tias, Kuv lub npe hu li Tub Nkaub no, es kuv ua tsaug thiab zoo siab uas koj ho pab kuv thiab. Thiab yog ua li cas koj xav li cas es koj ho pab kuv, koj tsis cia kuv tuag mus? Thaum no ces Nkauj Zuag thiaj li hais rau tus tub ntsuag hais tias, Tub Nkaub, twb yog hais tias kuv tawm tuaj mus ncig ua si, tab sis lub sij hawm kuv tawm tuaj ntawd es kuv pom koj, koj ho ua nruj nriaj yuav ciaj tsis ciaj yuav tuag tsis tuag xwb. Kuv saib koj tseem hluas heev, kuv thiaj li coj koj los tu lawm xwb. Ces ob niag kuj sib sib tham ob peb niag lo li ntawd. Hnub ntawd yog ib hnub uas nws coj tus tub ntsuag no mus ua si muaj kev kaj siab heev li, thiab nws hais tau ib co lus txhawb zog tub ntsuag, ua rau nws cia li tsis xav tuag thiab, nws thiaj li pom qab ua neeg nyob txuas ntxiv mus no na. Ces txij hnub ntawd los tus tub ntsuag no txawm cia li nyob rau hauv lawm. Thaum nyob nyob li ntawd ces muaj ib hnub ntawd ua cas cia li pom Nkauj Zuag txiv ntawd los mus hais rau Nkauj Zuag hais tias, Me ntxhais, koj kav tsij coj tus tub ko rov qab mus rau nws chaw na. Koj kav tsij coj mus tam sim no, tsam ib pliag dhau no mus ces nws yuav dhau los yog ib tug tsiaj txawv txawv xwb, yuav tsis yog peb haiv neeg thiab tsis zoo li ko lawm. Thaum lub sij hawm no zej zog yuav ceeb yuav ntshai, thiab tsam luag yuav ua phem rau nws. Kav tsij coj nws khiav mus tam sim no mus rau nws teb nws chaw. Thaum hais li no, ces tub ntsuag twb tsis paub twb tsis nkag siab li. Thaum no Nkauj Zuag thiaj los mus qaws hlo nws npab hais tias, Tub Nkaub, wb kav tsij mus, wb rov qab mus ua si rau puag saum qhov uas koj ib txwm ua nyob saud. Pom nws quas zoj thiab qais zoj tus tub Nkaub no npab, tib niag tshoom tuaj xwb. Ua cas ob niag ho tawm plaws tuaj rau puag saum ib tug niam dej nyob kiag ntawm ntug ntawd. Thaum no ob niag txawm ua ua si rau ntawd. Ob niag ua si txog lub hnub twb yuav poob ntawd, ces Nkauj Zuag thiaj li hais rau tus tub Nkaub ntawd hais tias, Tub Nkaub, nej tsev nyob rau qhov twg es coj kuv mus saib nej tsev os? Tsam ib pliag kuv rov qab lawm thiab es koj laj laj mus tsev. Thaum no Tub Nkaub xam xam, ub, ua li cas ho nyob tsis deb lawv daim teb ntawd xwb, ho yog tib tug niam dej ntawd tab sis mas nyob txawv ntu lawm. Ces Tub Nkaub ntawd txawm coj Nkauj Zuag ntawd rov qab los mus rau puag tom daim teb no. Thaum coj los mus qhia Nkauj Zuag tag ces Nkauj Zuag txawm hais rau Tub Nkaub hais tias, Tub Nkaub, lig lawm thiab es kuv yuav rov qab na. Kuv rov qab mus lawm thiab, es tag kis neeg kis twb muaj sij hawm kuv mam rov qab tuaj nrog koj ua si. Ces thaum no Tub Nkaub twb rov qab los nyob daim teb ntawd, ho Nkauj Zuag ntawd thiaj tau rov qab mus ploj rau puag tom tus dej no lawm thiab no na. Nyob rau hnub tom qab ntawd thaum lub sij hawm hais tias pom kev txoog ntawd xwb, tus tub ntsuag no twb tsis tau sawv saum txaj los, ua li cas tos nco xwb txawm cia li hnov tus niam lub suab mas nthe nqho rau nraum zoov tuaj. Tus tub ntsuag thiaj mus qhib tau qhov rooj ua li cas pom tus niam ntawd tuav rawv tib rab maum txus ho tus txiv mas tuav rawv tib rab phom xwb. Tus niam twb cem cem hais tias, Nkaub, es koj mus log txha rau qhov twg lawm thiab ua li cas tau ib ntus no tsis pom koj li, qaib npua tej pawv tas lawm. Koj txhob txwm khiav mus nkaum rau qhov twg lawm. Koj kwv koj yaj txha koj mus pov tseg qhov twg lawm no, koj mam rov qab los txog qhov ko no. Ua cas yuav khiav tsis khiav kiag thiab, pheej khiav pheej los li ko li. Thaum no tus txiv thiaj li hais kiag tias, Tsov tom ntsuag, koj tus neeg ntawm koj ua cas tawg ntau luaj tsis pov khawv li? Tej qaib tej npua no es koj tseem tsis pov khawv saib thiab, koj mas tsis tsim nyog ua neeg lawm na. Tsis xoom noj mov li koj tus neeg ko na. Koj tsis khiav mus ua ntsuas nyob heev. Koj tsis khiav thiab kuv xuas phom lawg ua nws koj hnyuv tshau lug ntawd ho. Koj puas paub hais tias tej qaib tej npua no muaj nqis npaum li cas? Koj twb tsis muaj nqis npaum ib tug me nyuam qaib, koj puas paub li ntawd? Kav tsij sau koj tej nraj khiav ntag na. Koj tsis khiav hnub no thiab, ib pliag koj niam wb mus xyuas teb los txog yog koj tseem nyob thiab mas wb xa ua nws koj hnyuv tshau lug ntag. Thaum no tus niam thiaj li cem cem thiab tw ntsis hais tias, Nkaub, kuv muab sij hawm rau koj ntau tag npaum li no los koj tsis mloog lus li. Koj mas tsis txim txiaj li os Nkaub. Zoo li koj ko xwb ces nrog wb nyob los ntshe tsis tsav dab tsi lawm. Nrog neej nyob los neej tsis yuav, nrog dab los dab ntshai. Yog koj ho txawj xav thiab ces koj yuav mus rau qhov twg los koj mus koj tsis txhob los lawm os. Neeg zoo li koj ko txog twg los tsis muaj tus ntshaw li. Thaum no ces Nkaub thiaj li quaj quaj thiab hais tias, Niam, kuv thov txim thiab os. Txij no mus kuv mam mloog lus thiab kuv mam ua zoo saib, tsis pub qaib npua pawv li os niam. Tus niam thiaj li hais txuas ntxiv thiab nkaug tes nkuav rau lub ntsej muag hais tias, Ib tug neeg zoo li koj ko tsis muaj hnub hloov li os. Tej laus tsuas piv txoj lus hais tias, qub neeg ces qub siab, qub dev ces qub ntxhiab. Koj ntag, kav tsij khiav mus. Zoo li koj ko tsis xoom noj mov li os. Tej qaib tej npua pawv coob tag npaum li no lawm es koj mus log txha qhov twg lawm no? Tsis tas los hais lus tau lawm, kav tsij sau nra khiav xwb na. Ib pliag yog koj txiv wb los txog koj tej khoom tseem nyob koj tseem nyob ces koj txiv ua li cas rau koj kuv tsis pab koj, txhob hais tias kuv yog koj ib leej niam siab dub thiab no. Thaum no ces Nkaub thiaj li quaj quaj saib zoj tus niam ua qhov muag dub nciab ces Nkaub thiaj li mus sau tsuag khaub ncaws. Nkaub thiaj li quaj quaj thiab tua pe kiag nws niam hais tias, Kuv niam, hnub no kuv tsis txawj ua koj tub lawm tiag, es koj los koj tsis pub kuv nyob rau hauv koj lub tsev teb lawm thiab. Es yog li no kuv qhia rau koj paub hais tias kuv los loj lawm thiab ces ntshe kuv yuav tau mus lawm. Es kuv ua tsaug koj lub xub ntiag, ua tsaug koj txoj kev hlub uas koj tu kuv puag thaum kuv me me los luaj li no. Es kuv thov ua tsaug txhua tsav txhua yam uas txiv neb ho hlub thiab tshua tu kuv. Twb vim muaj neb es hnub no thiaj ho tseem muaj kuv. Tab sis hnub no kuv tsis txawj ua neb tub lawm. Kuv yog ib tug tub tsis txim txiaj, kuv yog ib tug tub tsis mloog lus xyob txhiaj, ua neb qaib neb npua pawv. Ntshe muaj ntau zaum heev neb twb ua tsis tau thiab, neb twb tsis xav yuav kuv lawm. Es hnub no txawm kuv xav nyob npaum li cas los neb ua niam ua txiv, neb tsis pub kuv nyob rau neb lub tsev lawm. Yog li no thiab es kuv yuav mus ib yam neb lub siab xav lawm. Yav no lawm tod es kuv tsuas thov kom neb sib sib hlub os niam. Koj nyob ces saib xyuas koj tus kheej thiab, ntshe kuv yuav tau mus lawm. Es yog li no neb mam li nyob es kuv mus na. Ces nws quaj quaj li no. tus niam yeej tsis cheem li. Tus txiv mas twv phom ntshis hais tias, Khiav os, kav tsij khiav os, koj qeeb tsaj no thiab ces kuv lawg phom tom no tuaj ces koj ces los ntho tom ko ntag. Ces nws quaj quaj, nws thiaj li so lub nra ntawd khiav ntawm daim teb ntawd tuaj mus lawm thiab xwb no na. Es yog li no ib tsoom phooj ywg, los txog rau qhov no kuj yuav muab tham tau ib niag ntu ntev tsawv lawm thiab. Es ces kuv muab ntu no tham tso tseg qhov no xwb, ces kuv mam ho muab npaj ntu tom ntej rau peb mloog tsis ntev no xwb. Nyob rau zaj dab neeg no mas kuj tshuav ib niag ntu. Ntu tom ntej no kuj yog ib ntu uas lom zem thiab tham tau zoo mloog. Yuav los mus hais txog li ntawm Nkauj Zaj thiab Nkauj Hma ntawd los mus sib txeeb tus tub ntsuag thiab lub neej txuas ntxiv yav tom ntej no, mas kuj yog ib zaj uas los yog ib ntu uas tham tau lom zem txuas ntxiv thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum nej tsoom mloog yuav caum kuv qab los txog qhov no thiab. Ces peb muab tham so li no xwb, es ces peb mam rov qab sib soj qab mus mloog ntu tom ntej thiab. Es ua tsaug ntau thiab, tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.